Poème de Victor Hugo, extrait du recueil Les Châtiments. L'expiation. Il neigeait. On était vaincu par sa conquête. Pour la première fois, l'aigle baissait la tête. Sombre jour. L'empereur revenait lentement, laissant derrière lui brûler Moscou fumant. Il neigeait, l'âpre hiver fondait en avalanche. Après la plaine blanche, une autre plaine blanche, on ne connaissait plus les chefs ni le drapeau. Hier, la grande armée, et maintenant troupeau, on ne distinguait plus les ailes ni le centre. Il neigeait, les blessés s'abritaient dans le ventre des chevaux morts. Au seuil des bivouacs désolés, on voyait des clairons à leur poste, gelés. Restés debout en selle et muets, blancs de givre, collant leur bouche en pierre aux trompettes de cuivre. Boulets, mitrailles, obus, mêlés aux flocons blancs, pleuvaient. Les grenadiers, surpris d'être tremblants, marchaient, pensifs, la glace à leurs moustaches grises. Il neigeait toujours, la froide bise sifflait sur le verglas dans des lieux inconnus. On n'avait pas de pain, et on allait pieds nus. Ce n'étaient plus des cœurs vivants, des gens de guerre, c'était un rêve errant dans la brume, un mystère, une procession d'ombres sous le ciel noir. La solitude vaste, épouvantable à voir, partout apparaissait, muette, vengeresse. Le ciel faisait sans bruit avec la neige épaisse, pour cette immense armée, un immense linceul. Et chacun se sentant mourir. On était seuls. Sortira-t-on jamais de ce funeste empire? Deux ennemis, le Tsar, le Nord est pire. On jetait les canons pour brûler les affûts. Qui se couchait mourait. Groupe morne et confus, ils fuyaient. Le désert dévorait le cortège. On pouvait, à des plis qui soulevaient la neige, voir que des régiments s'étaient endormis là. Oh, chute d'Hannibal, lendemain d'Attila, fuyards blessés, mourants, caissons, brancards, civières, on s'écrasait au pont pour passer les rivières, on s'endormait 10 000, on se réveillait 100. Ney, que suivait naguère une armée, à présent, s'évadait, disputant sa montre à 3 Cosaques. Toutes les nuits, qui vivent, alerte, assaut, attaque, ces fantômes prenaient leurs fusils, et sur eux, ils voyaient se ruer, effrayants, ténébreux, avec des voix pareilles aux voix des vautours chauves, d'horribles escadrons, tourbillons d'hommes fauves. Toute une armée ainsi dans la nuit se perdait. L'empereur était là, debout, qui regardait. Il était comme un arbre en proie à la cognée. Sur ce géant, grandeur jusqu'alors épargnée, le malheur, bûcheron sinistre, était monté, et lui, chêne vivant par la hache insulté, tressaillant sous le spectre lugubre revanche, il regardait tomber autour de lui ses branches. Chefs, soldats, tous mouraient, chacun avait son tour, tandis qu'environnant sa tente avec amour, ceux qui restaient, croyant toujours à son étoile, voyant son ombre aller et venir sur la toile, accusaient le destin de lèse-majesté. Lui se sentit soudain dans l'âme épouvantée, stupéfait du désastre, et ne sachant que croire, l'empereur se tourna vers Dieu. L'homme de gloire trembla. Napoléon comprit qu'il expiait quelque chose peut-être, et livide inquiet, devant ses légions sur la neige semée. « Est-ce le châtiment ?» dit-il. « Dieu des armées ?» Alors il s'entendit appeler par son nom, et quelqu'un qui parlait dans l'ombre lui dit non. Waterloo, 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 morne pleine, comme une onde qui bout dans une urne trop pleine, dans ton cirque de bois, de coteaux, de vallons, la pâle sombre mort mêlait les bataillons. D'un côté, c'est l'Europe, et de l'autre, la France. Choc sanglant, des héros, Dieu trompait l'espérance. Tu désertais, victoire, et le sort était là. Oh, Waterloo, je pleure. Et je m'arrête, hélas, car ces derniers soldats de la dernière guerre furent grands. Ils avaient vaincu toute la terre, chassé 20 rois, passé les Alpes et le Rhin, et leur âme chantait dans les clairons des reins. Le soir tombait. La lutte était ardente et noire. Il avait l'offensive et presque la victoire. Il tenait Wellington acculé sur un bois. Sa lunette à la main,
Il regardait parfois le centre du combat, point obscur où tressaille le centre du combat, la mêlée, effroyable et vivante broussaille, et parfois l'horizon, sombre comme la mer. Soudain, joyeux, il dit Grouchy. C'était Blücher. L'espoir changea de camp, le combat changea d'âme. La mêlée en hurlant grandit comme une flamme, la batterie anglaise écrasa nos carrés. La plaine où l'on voyait des drapeaux déchirés ne fut plus dans les cris des mourants qu'on égorge qu'un gouffre flamboyant, rouge comme une forge, gouffre où les régiments, comme des pans de mur, tombaient ou se couchaient comme des épimures. Les hauts tambours-majors aux panaches énormes où l'on entrevoyait des blessures difformes, carnage affreux, moment fatal, l'homme inquiet sentit que la bataille entre ses mains pliait. Derrière un mamelon, la garde était massée. La garde, espoir suprême et suprême pensée. Allons, faites donner la garde, cria-t-il. Et lanciers, grenadiers aux guêtres de coutil, dragons, que Rome eût pris pour des légionnaires, cuirassiers, canonniers qui traînaient le tonnerre, portant le noir colbac ou le casque poli, tous ceux de Friedland, tous ceux de Rivoli, comprenant qu'ils allaient mourir dans cette fête, saluèrent leur Dieu, debout dans la tempête. Puis, leur bouche d'un seul cri dit « Vive l'empereur !» Puis, appalant, musique en tête, sans fureur, tranquille, souriant à la mitraille anglaise, la garde impériale entra dans la fournaise. Hélas, Napoléon sur sa garde penché regardait, et sitôt qu'ils avaient débouché sous les sombres canons crachant des jets de soufre, voyait l'un après l'autre en cet horrible gouffre fondre ces régiments de granit et d'acier comme fond une cire au soufre d'un brasier. Ils allaient, l'arme au bras, front haut, grave, stoïque, pas un ne recula. Dormez, mort héroïque. Le reste de l'armée hésita sur leur corps et regardait mourir la garde. C'est alors qu'élevant tout à coup sa voix désespérée, la déroute, géante à la face effarée, qui pâle, épouvantant les plus fiers bataillons, changeant subitement les drapeaux en haillons, à de certains moments, spectre fait de fumée, se lève grandissante au milieu des armées. La déroute apparut au soldat qui s'émeut, et se tordant les bras, cria « Sauve qui peut, affront, horreur !» Toutes les bouches criaient à travers champs, fous et perdus farouches, comme si quelque souffle avait passé sur eux parmi les lourds caissons et les fourgons poudreux. Roulant dans les fossés, se cachant dans les seigles, jetant shakos, manteaux, fusils, jetant les aigles. Sous les sabres prussiens, ces vétérans, ô deuil, tremblaient, hurlaient, pleuraient, couraient, en un clin d'œil, comme s'envole au vent une paille enflammée, s'évanouit ce bruit que fut la grande armée. Et cette plaine, hélas, où l'on rêve aujourd'hui, vit fuir ceux devant qui l'univers avait fui. 40 ans sont passés, et ce coin de la terre, Waterloo, ce plateau funèbre et solitaire, ce champ sinistre où Dieu met la dent de néant, tremble encore d'avoir vu la fuite des géants. Napoléon les vit s'écouler comme un fleuve. Hommes, chevaux, tambours, drapeaux, et dans l'épreuve, sentant confusément revenir son remords, levant les bras au ciel, il dit « Mes soldats morts ! Moi vaincu, mon empire est brisé comme verre. Est-ce le châtiment, cette fois, Dieu sévère ?» Alors, parmi les cris, les rumeurs, le canon, il entendit la voix qui lui répondait non. Il croula. Dieu changea la chaîne de l'Europe. Il est au fond des mers que la brume enveloppe un roc hideux, débris des antiques volcans. Le destin prit des clous, un marteau, des carcans. Saisit pâle et vivant ce voleur du tonnerre, et joyeux, s'en alla sur le pic centenaire le clouer, excitant par son rire moqueur leur vautour Angleterre à lui ronger le cœur. Évanouissement d'une splendeur immense,
Du soleil qui se lève à la nuit qui commence, toujours l'isolement, l'abandon, la prison, un soldat rouge au seuil. La mer à l'horizon, des rochers nus, des bois affreux, l'ennui, l'espace, des voiles s'enfuyant comme l'espoir qui passe. Toujours le bruit des flots, toujours le bruit des vents. Adieu tente de pourpre au panache mouvant. Adieu le cheval blanc que César éperonne. Plus de tambours battant au champ, plus de couronnes, plus de rois prosternés dans l'ombre avec terreur, plus de manteaux traînant sur eux, plus d'empereurs. Napoléon était retombé Bonaparte. Comme un Romain blessé par la flèche du Parthe, saignant, morne, il songeait à Moscou qui brûla. Un caporal anglais lui disait halte là. Son fils aux mains des rois, sa femme au bras d'un autre, plus vil que le pourceau qui dans l'égout se vautre, son Sénat qu'il avait adoré l'insultait. Le soir, à l'heure où la bise se tait, sur les escarpements, croulant en noir décombres, il marchait, seul, rêveur, captif des vagues sombres. Sur les monts, sur les flots, triste et fier, l'œil encore ébloui des batailles d'hier, il laissait sa pensée errer à l'aventure. Grandeur, gloire, ô néant, calme de la nature. Les aigles qui passaient ne le connaissaient pas. Les rois, ces guichetiers, avaient pris un compas et l'avaient enfermé dans un cercle inflexible. Il expirait, la mort de plus en plus visible, se levait dans sa nuit et croissait à ses yeux comme le froid matin d'un jour mystérieux. Son âme palpitait, déjà presque échappée. Un jour enfin, il mit sur son lit son épée, et se coucha près d'elle, et dit « C'est aujourd'hui !» On jeta le manteau de Marengo sur lui. Ces batailles du Nil, du Danube, du Tibre se penchaient sur son front. Il dit « Me voici libre. Je suis vainqueur, je vois mes aigles accourir. » Et comme il retournait sa tête pour mourir, il aperçut un pied dans la maison déserte. Hudson Lowe, guettant par la porte entr'ouverte. Alors, j'ai embroyé sous le talon des rois. Il cria, la mesure est comble cette fois. Seigneur, c'est maintenant fini. Dieu que j'implore, vous m'avez châtié. La voix dit, pas encore.